Selamun aleyküm. Ez evta tay Tirkivan ata suzuy ay qale ki bawkale ma da pira ma vatu ez bi ziwanê xwe vana. İnşallah ek fehm bû ku baş bû. Vanî ay mêrdimo ki şeytanê rey di kuyan biramû kuy serê jê diteqena. Yew mêrdimo ki alışveriş biku ortağê jê xayîn bû, düzenbaz bû, ay mêrdim kar nêkenû. Hewsarê xwe mede şarî dest. Ti hewsarê xwe bida şarî dest, şarkê wenî şenû. Dizdê keyî keyî re bûse, gay keyî axura xwe vero vecinû. Düşmanekî aqilî bû, rind û stey dostekî ku delû bû. Yew mêrdimo ku şeytanê rey de xele biramû. Êrî ancak simermanenû. Mêrdimo eslî, mêrdimo kok daîma bi ziwanê ma xwe qalîkenû. Yew gurew ku tu qebûl nêkî, bi vatişê şarî, bi vatişê dostan re qebûl mek, bi endê poşman benî. Qantir, waxtok vazdû, qantir rew betilênû. Yew pirdok ti sera vêrî, ay pirdî merijne. Benûk ti rayna tepa agirê ay pirdî sera vêrî. Yew bîrok to tira aw ku ye. Kera mefîn manê ay bîrî. Yew cawok ti rakewtî, wê re temîz bike. Yew keyeyok ki yew keyeyok ku to tede nû we, xirabî ay keyî mek. Yew dewek ti tede misafir bîse, a dewrî duan bike. Yew keyeyok ti gîne tede misafir bî, düşman tê rê nonê jî mewr. Waxtok ez gul biya, her kesê boy kerda. Waxtok ez guşk biya, ez bista. Waxtok qawurme kêmat bi, herkes hamenê kêma. Qawurme qedî herkes mêrdimo nonkor ti se bikî venga. Genelde ay mêrdimok zav nonê to borû, ay re xirabeye neto. Yew mêrdimok tay re şikir nêkû, zav re şikir nêkenû. Ana weyo însan est û waxtok ustor we nîşt, wayrê jê xwe vîrîkenû. Waxtok ustora peya bi, ustor xwe vîrîkenû. Yew mêrdimok qîmet nêdû yew loqmê, qîmetê jê nêzanbû, qîmet nêzanû se loqmê. Mêrdimo pîst şerbet jî bi derdî, vanû cehlû. Mêrdimok nêbû, axlaqê jî weş nêbû. Ti se ser zî
mani xser biçarni waq doktoruna von mani to biqerfiyo. Pîzêkiya wenu nê wenu mirdî nêbenu embaro çikirçin. Yew mêrdimo ku lez biku a îş diraykenu. Yew mêrdimo ku şêr û herb lez biku sîliha xwe vîrî kenu. Gerekî sabir bikî. Eger nêtê şêrî werdişê xezal wise, xezal çand weşqalî biku zî şêriya nêxelisîne. Yew însan çi düşmüş bû heşrê jê zî, mehşerê jê zî, embaziya jê zî, heme çî jê ayo. Gelê embazan ma xwe ziwanê xwe qalîkiya, ma bi ziwanê xwe yewna persî, ma bi ziwanê xwe duan bikî. Daha weş nêbenu. Wextek ma bi ziwanê xwe qalî nêkî kê xwe de, gedanê xwe de, cîrananê xwe ma ziwanê xwe qalî nêke, ziwanê ma xerîb be nişon. Hadi Allah şima hemîne razî bû ezav. Allah şima ra razî. Hadi hatır be şima.